Aqımınan dermenci, İnce de beller seriñ de olsun, Boğday un olsun. Olur da canım, olur, Nevbetçiler razıdan olur, Boğday un olur. Bugün bizim çekim taqımımız Saq rayonına Eski Qaraqut köyüne yol aldı. Cevdet qartbaba İbraim oğlu yanvar 21 künü öz tuvğanları etrafında doğğan kününi qayd etti. Bu körüşüvni biz de qaçırmağa istemedik. Cevdet İbraim oğlu Bağçasaraynıñ Yañı Sala köyünde bağçıvan qorantasında doğdı. Balalığınıñ eñ qızğın zamanında, 12 yaşlarında vatanından halqınen beraber sürgün etildi. Bütün meşaqatlar ve qıyınlıqlarğa baqmadan, ana yurtuna qaytmaq fırsatını qaçırmadı. Cevdet qartbabanıñ balaları, torunları ve torunçeleri bugün aziz tuvğanını hayırlaylar. Bugün bizde balaban tantana. Biz episimiz keldik babamnı hayırlamağa. 90 yaşına toldı. Alla sağlıçığını bersin, Alla qolay ketirsin. Biz episimiz qorantamızdan sağ-selâmet tileymiz. İ episimiz isteymiz, ştob eşço, kak govoritsâ, yüz yaşına yaşasın. Oğa qaviy sağlıq, uzaq ömür, baht-saadet, balalar, torunlar quvandırsın. Altı dane balası bar, 18 dane torunı bar, 15 dane torunçaları bar. Alla olarnıñ ferasın, toyların körsin. Yüz yıl yaşasın, bizlerni daim quvandırıp yürsin. Ve bütün arzu-niyetlerini kerçekleşsin. Hayırlı yaşlar olsun. Künler keçe, yıllar keçe, östi endi balalar. Olardan torun körip, yüregimiz quvana. Hayırlı yaşlar olsun, yüregiñiz quvanç tolsun, Alla uzun ömür bersin, yüzüñiz er daim külsin. Alla sağlığın bersin, hayırlı yaşlar, sağ-selâmet olsun. Mına, 90 yaşına kirgen eken, bizler eñ bahtlı dep özümizni sayamız. Balaları, torunları, nevaraları, çevar, episi quvanıp, netip, sayıp, sevip, babamız dep toplaştıq. Şunıñ içün Alla sağlığını bersin. Alla, Rabbim, ya Rabbim, Alladan isteymiz, yüzge kelsin yaşları. Alla, Rabbim, ya Rabbim, er işte bütün bala-çağalarına quvandırıp yaşamağa qısmet etsin, Rabbim, ya Rabbim. Мы вот приехали с Узбекистана специально, чтобы поздравить нашего Карбашку с днем рождения. Мы благодарим Аллаха, что Он есть у нас. Пусть будет всегда лидером нашего нашей, поколения, нашего нашей поколения, семьи. нашего потомства. Пусть всегда будет здоровым, счастливым вот так в кругу нашей семьи. И всегда радует нас своим присутствием в И нашей чтоб стране. таких день рождения мы справляли очень много еще. И приезжали. Пусть этот сюда. день рождения Чаще. будет не последним. Пусть он продолжается всю жизнь. Yubileyler çoq olsun, e? Да. Çoq olsun. Qartbaba, поздравляю тебя с днем рождения, чтобы у тебя было все хорошо, э, прожил много лет и, и много желаю здоровья. Bugün babamıznıñ 90 yaşına toldı, onı hayırlamaq isteyik. Daa çoq yıllar yaşasın, bizni quvandırıp yürsin. Onıñ yanında biz de gürürlenip yüremiz. Balalar, torunlar da quvanıp yüre. Yaqında 100 yılını da bile keçireyik. В этот знаменательный день мы собрались э, с большой семьей. Я по счету десятая, самая младшая. А Вот. э, Хотелось бы ему м, еще большого здоровья, чтобы мы всегда его навещали. И э, с большим уважением мы относимся э, э, к этому возрасту, чтобы каждый доживал до этого возраста. Cevdet İbraim oğlu iradeli, alicenap ve alâ bu künge qadar atik ve yerinde iç oturmağan adamdır. Şimdigece öz balaları ve torunları azbarlarında terek oturta ve bu mesüliyetli işni kimsege işandırmay. Cevdet qartbaba, Menden soñ qalacaq hatıra bu qadarlıq olsun dep külümsirey. Vatan ile saba yayını olaraq Cevdet İbraim oğluna tükenmez-bitmez sağlıq, uzun quvançlı ömür, torunçeleriniñ toylarını da oynap-yırlap yaraştırmağa Allah nasip eylesin dep aytamız.